Madonna Prodo Vai Prodo Prodo clip Prodo Dai vieni fuori Prodo Oddio No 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 Vai Prodo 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 Nooo Dai mi ha rotto Prodo Che palle No no Sono one shot Che palle Porca troia Non vedo una sega Mannaggia Eh No guarda quello Come era messo Di fianco Non ci voglio credere Da dietro Tua madre zoccol Di fianco Tua madre zoccolissima Comunque ragazzi Una clip l'ho fatto dai Ragazzi Ho fatto cinque Guarda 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 No dai Sempre Sempre uno Guarda questo Mamma mia Quelli col pompa Quelli col pompa Dimmi se possono giocare Quelli col pompa Madonna santa Veramente Odiosi Ma no Ma no Per solito Solo un minuto C'è Sono arrivato qui Da carne Di qua Di qua per forza Si No A volte A volte Mi ha detto Troppo La bella Posizione Vado Vado Non c'è Non c'è Nessuno No no Qua è sbagliato Verga Madonna santa Che palle Fanculo Ma lo sapevo che qui Lo sapevo dovevo tenere la mira lì Sono un cazzo di coglione Aia Mamma mia Come cazzo giocano Mmm Ste cazzo di flash Oh Porca merda Guarda Guarda lì Guarda lì Oh No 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 Regà Questa è clip Vaffanculo Questa è clip Questa è clip Vaffanculo Questa è clip Eccola lì Sono partito Vaffanculo Pure te Su madre Eccolo lì Sper Maronna santa Speravo in un bombardamento del genere Non l'avevo visto Dai vini Vini fuori Da dietro C'è ma i miei compagni sono Andicappati Cristo Granate dappertutto Eh la madonna Esplosione ovunque Coglioni Sì ma siamo rinati qua Che cazzo stai dicendo Ah I pompa I scuri I pompa I bombardamenti Le bombe Madonna Santa Olla Mi prendiamo qui Che palle Che due Coglioni No lancia la granata Questo Ecco Sono partito Ecco lì Quei pompa Mamma mia Olla Olla Merda Ah Vole base Eh Bombardamenti Sono infiniti Dove bombardamenti No No Oddio Fanculo Zoccolambia Oddio Dai Dai No Vado No No Due clip e mezzo Vaffanculo No No Quello era davvero sdraiato Non ci voglio prendere Mamma mia Eh abbiamo perso Ma chi se ne frega Porca puttana Due clip e mezzo Signori Due clip e mezzo Due clip e mezzo Ci sta GG